tuketi kwa sababu ya tulikuwa na ndugu yangu ambaye ni mkubwa wa NCA ambaye tumekuwa ningemuomba asimame wajue na tutawaambia tutaelekea kutoka hapo. Ningeomba ndugu yangu anaenda wapi? Ndugu we have been able to do that today, and we appreciate everyone who is here. And I will just request that Desmond, one of our officers, to introduce us. I will introduce myself. I'm Architect Milko Nancy, an assistant manager in training and capacity building department. We also have Ruth. Ruth, wewe ni mwenzangu, assistant manager kama mimi, anaweza endelea alafu. Tunaomba officers wote wa NCA wakuje mbele, tunataka kupata picha na tungependa kupata hiyo kitu yenye women rep amefaa. Tunataka kuvaa pia tujuu tuko ndani ya women rep. Donya na fundi. Nataka kuvaa hiyo na Ruth. Sisi ndio tumekuwa walimu, mheshimiwa, tumekuwa tukifundisha hawa mafundi wako. So officers wetu wote wa NCA as Desmond takes over with the introduction. But all in all, we just want to say thank you. We just want to say day one is extremely success. Thank you very much. Thank you for this opportunity. You know how long this journey has been, to and fro, but we are finally here. Day one has kicked off, and really, this is a success. I want to go on back today. Was it that? There's a team in the Nav Center. All these forms that have been collected here are being processed in there, and mostly by the regional team. The regional team with Migori, because this is South Nyanza. South Nyanza, Migori, Busi. So there's a team from the whole region that is dealing with all these forms because of the numbers. But from Nairobi, my colleagues, kuja simama kidogo. Kwanza ibiga kuonekana kuonyesha kuja. Atajisemea jina, ajiintroduce. Mheshimiwa, staff, heshima. Hii kazi nzuri inafanya. Inaitwa Sugangana. Training department headquarters. And over So I really want to commend all these fundis as well as the ADR. You've been very patient, mumefuatilia. I hope mumesomeshwa kitu ya maana. Au maana kwa
We focused mainly on the NCA areas, accreditation on the NCA core functions. But the biggest that really brought us here is accreditation of these fundis. We want to make sure that they know that the laws that go hand in hand with what they do. Na tumewaambia umewaleta hapa ndio wafunzwe, ndio wakipigwa kiboko huko nje wasiseme mko na excuse ati ntua maete no maana mochiko kwanao kase mwasoire kerasi mwabundi isiru mochi nainde keranya kewa kuisikali musianze kulia atio atukwa tunajua. But another thing, Mheshimiwa, this upskilling, what it does is inawapatia ile ujuzi ya kusharpen their skills, not necessarily even practical, but even the legal aspects of NCA with regard to the new regulation, because the building code, a new building code has been passed. And it was good that we touch on all aspects. Ndio wakitoka pale nje, they have a competitive advantage over others wakipigania hizi kazi. Omuime ndep ngoba ali chigasi. Mwakana? Ate chigasi chicha. Asa na chimota ede. Kazi kwako. Will be, as we are dealing with the certificates, they are being produced, we'll issue a small number for now, as the rest are being produced. Then hizo zingine watazipata baadaye. So, but we want to hand over back the program to Akwapi Felix. Okay. Yes, I'll hand over the program. Madam Ruth, probably you'll say a word also as we hand over back. Asante sana. Yeah, thank you very much, Desmond, to Mheshimiwa, Madam Donya, the officers from your office, and those from the national government. Yeah, good afternoon. We are happy as a team from National Construction Authority to be here. We are actually very grateful for this partnership. We have seen a very big number and people who are very committed in terms of listening and paying attention to what we are telling them. And even in addition to that, these people are actually in touch with the construction industry. We have seen the kind of questions that we are raising, the concerns, and even our interactions. I can tell you with confidence that this is the right team. You have a very rich construction industry skills amongst these people. So thank you very much even for according them an opportunity to have us, because it was very clear that they needed, the interaction that we've had with them in terms of helping them understand the construction industry and also understanding, how to carry out their business of construction, and above all, how to get certified so that as they work and they carry out their duties, they do it with confidence, knowing that they are recognized by the authority and that their skills are recognized. So thank you very much, Mheshimiwa, for this. It's actually, I believe this is the best gift you guys have gotten this year. Munakubaliana na mimi? Na situmpigie Mheshimiwa makofi. Because bringing you here, it costs. It costs her money, it costs the authority resources, and above all, it costs her time. But she is here because of you, so you must consider yourselves very privileged and take this thing as very seriously. So thank you very much, Mheshimiwa, and thank you very much for availing yourselves. We will interact as we move along. Thank you. So kwa haraka, kwa sababu mwakilishi wa hii hapa ward manager atasimama kusema jambo, akikaribishe kutoka kwa jamii. Please, a minute. Abantu baminto muyamule karankwaniri tonyango mungwaniri itangani kabisa. Ninamshukuru Tonya Toto egentu gekogera nakwanire iganek
nona kabelire session ekimwachire chionsi. You have been guided buya okanyora nga efundi ogwendete koba a contractor bado tabuga di direction. Mwabere guided buya elinde tuskebo. Igo mugumenere boito. Nimekushukuru for this forum. And I think as you are aware, our MC is not around. Gendonda ko tebi ni kukukaribisha ibo getenga na andito wendelere kubugatirana. Aiga ninko koleteki. Dalinga. Hata nyinyi nimewashukuru kwa sababu yale kutoka nanga invitation mwanyolire moja exercise kengo bakiarenge. Kale yanga yanga. Asante sana mwakilishi wa eneo wadi hili, tunakupenda pia mwakire nero rukui. Asante sana kwa haraka. Kuna mwakilishi wa eneo bunge hili Mheshimiwa Silvanus Asoro ambaye ni chief wetu wa National Assembly, atakuja aseme jambo. Mpigie makofi mazuri. Asante sana kwa nafasi. Nanye kubwata makonda abeli. Nkwani yango igambuye mora abana baminto babogirango. Etele privilege nende sana twanya ole bogirango gaiga. Mongno yega sia enengi yako senyembe. Ndaketa mama county igubuya. Ega sia mama county nengi yako senyembe. Nengi yere. Mama county tumeshukuru sana. Sisi kama watu wa South Mogirango tumekukaribisha sana. Nzengo kolega sinomo jumbo soro ndovisia CDF kali. So nagukaribisire sana. Asenge njo wankonye ile abagaka babatware ti certificate chiko bara okodigiria abana babo mambe baba ile skuru ekina kegenteka nene kwa kodebuna. Again to kende na gusaba mama county. Abantu aba banyodire privilege banyode ti certificate yichi. Kasiende yonsi mama county oranyode South Mogirango gaiga mbwatira abantu nonyamba bere batatoiga banyode sabunya bangene baba baisibere amuna bana babo. Alafu nanda senye nchogo ikero mujumbo soro. Nanda abantu aba babeira bago. Waele lyo mujumbo soro akagasika kutoka mama county amangana na engotebi. Asenge nchoro musani omwana nebo mujumbo soro. Nanda bono mocha akamangana au sing igaiga Kisii county. Kakina akusabila somoyo bugwanja abagaka ababatsirega igano moyo bugwanja obanya wadere nanda kagasiga aliga elinde bayilige basomeri abana. So kukolera egento nale gutse kusaba nkelinga semo kogenda na semo aru nyasaye uyu mbia mono MC Asengenzeli. Asante sana, mpigie makofi mazuri. Siku ingine nojo wata makonda atatu. So Asengenje yechingaki ningeomba kuna wale mheshimiwa wameandamana nao kwa heshima kubwa nitamkaribisha Madam Kirosi. Okay, sorry. Okay, asante. Nataka kukaribisha mwalimu mkuu wa hili shule atotebi gosina tutaeta gose tunako ringe birago bwana principal mwakerero kubimo principal nomia principal. Asante sana. Okay, asante kwa nafasi. Mheshimiwa mbunge wa county Mama Doris Donya, wageni wako wale wametoka NCA na mafundi wetu, habari ya jioni. Kiswahili yangu sio mzuri sana lakini nitajaribu kuongea. Mimi kwa wale ambao wanijui, ninaitwa Fred Okombo Maube, ndio mwalimu mkuu wa Nduru Boys. Niliwakaribisha asubuhi kupitia kwa naibu wa mwalimu mkuu na tena mnaendelea kukaribishwa. Chiisi mko nyumbani. Hii shule ni yenu na nashukuru mheshimiwa kwa kuleta hii program hapa. At least vile masiku sinaenda mtakuja kujua umuhimu wa hii program siku za mbele. Na mheshimiwa ikiwezekana leta mingi hapa watu wetu wapate maarifa ndio hisi
Neneta mangana yechivicha kuru ofisi ya Mama County. Nyagecheme team player ofisi ya Mama County. Iwa morutinga Mama County abu atebonsi. Nyagecheme ikaransa mbiyamono kuru kitutu chache North. Aiga ntubwate muswati yominto omonyabia sara kuru bosongo akuru kwa Janice kwa Mboka Nyamoko. Lakini elietakurira gokwenda alibosonga aliechira akonio mochere sakawaria akoro kuswiti ayebulinga switi ngayale neroyo naende igale lipangi ntubwata mapangi aliagotara no mongina neroyo iga Recho anasimamia kitutu chache North, msimamishi wa ngafu kitutu chache North. Na pale kuna mwenzetu amesimama, huyo ni Happiness Oirere, ndio manager wetu wa ofisi. Tumesema asante sana. Na pia tulikuwa na dada mwenzetu, dada Elina, please mama na uongee neno moja. Asante sana Madam Chair. Abantu baminto babogira ngo teangire libagere kwa kwani mbia more. Mbalenga bamanyetega. Noye bweka. Omwambwekani. Okay, mbalenga bambwekani lakini naende mbamanyete nabande bamayete bali wansi bambwekani nabale bamanyete mbalenga. Mbia mono sana mumbwekaneti mwanyora nchenkuru Elina Kemunto aka Mosquito erine lietana nyorete lirina arenge gokorera gabana Simbarati egas na chiterinde gaiga tugakora mukutano bwa FGM mangana yaba iseke I think no na kimumbwekanireti abandi so enacha lero nchego ninganchitega singie kere gokoreka nacha nsupporti omongina donya asengenchega singi yagokora mbobe nakora asengencho asega singi yegokoru tigana into twabeka credit talibo naende yo mete politics omwakana kagireto no yo motigarete gochimotwa tomanye gokoraki naende tochake bia talibo my uncles, I have my uncles na barabu wale chifundi. Madam Mheshimiwa Donya, I would like to commend you for this good job done. Asengencho ekinganchirete Madam Donya, andonse sarore opportunity. Egokonya abantu baito, nkominyo karo tema gokoraki korenta. Mbo bakorete gokoreke. Na ina bora nyore opportunity iga, NCNja temete gwetera ande okanyora asengencha abantu babwatenda amwe batata itibantu baito banyore certificate baba echigasi bakabapusha we oso ko batubuye na bakonyora mbachi etogotema egasinyekagera bagetere somongina tinte tiko kwana gosana berigo lakini na imagine boyo gosabano nimetaba abatatambara mbaro bara banena ke kombwa mbaro bara bake kombwa mbaro torengeine lakini tigangire bageri ko batebinga mbiyamone sogocha na ende bwate skill yumo gotebigu nimanyete itawasaidia niyo certificate itawasaidia in future tiga nsabe moko nganchira nsabe rero tokumba maiso to sabe tato mochenu uri iguru mono to achira asure togo tebambia mono asencheri bageriga togo sabero Mheshimiwa itoto Donya onyale ko machinguru onyale ko bamonere ekiraende to korera bananchi ba Kisii County egas mozingire na manyingao tabaise konyoro mu bisori okumurigi aserete ya Yesu Kristo na aba gakabalegeiga bonsi na babikirisa amawokao ngosaba onyale kubaigwa ebiriro byabo na search family cyabo onyale gotena na barabwo muna nto basubati na bakonyora tubate chinguru chinde chingao kirabese ko ba confuse chinga chito nchitenena lakini ngosaba onyale ko abanyina babo obungaini nechisemi banyale kumanya munanga kibakora
na inde ngakwa kunyara okonyana nabagaka babo egere abantu bitu banyore chisemino bong'eini abantu bitu banyare kogenderera mbia mana sengenjo ekero gwatongeta Adam na Eve okwabege tumusacha abe head nyumba lakini waona rora Eve aimogeta kaenda akalia matunda ali akarenta akang'aina musacha nera akalia matunda ayu waona tugasali lakini waona twasabira amabira otokonye gochimutu nga intuna baswati ntobe sikunya tukugambira abasacha bito mono tubasalira chigasi chabo aserietera Yesu nasabire nkwegena. Shem Baba please. Shem Baba ngayore, would you please? Madam Donya na wageni wale ambao umekuja nao, wase wetu, vijana, wamama, amjambo. Biyamore. Inche nacha kukwa ni Madam Donya na iguno aregaiga. Sama dia tangor kwa Shem Papa. Seitere moticharia. Inche ngubuli kerogelia ketekera kinacha, ngubuli kelige sini ndakini mbaranga. Lakini round yentu iwana tena ngocha konga bale. Na ende Donya otangumbugira ngasogete. Ya mwaka chingo binga kibono murega. Lakini sikiza niwaambie, lakini egatoka ngano mokenda ake akagenda bonchari bono nabo twancha ino naje takango mwana oyo muisike bona akurugukorera yane tingo moskoroje bona kare vile korero yara mimi nikuje kusudia ndole emere bya koraki akora emere byetriania abantu mbabeka siasa gatia iga ngatari gukora bya lakini nenje ngataka kumwanga maitekero muntu agote n'umuntu n'umube utaramanya nabo kumwanga lakini narorire bono naende na mwabeire geko gire gasia gukora nengiya na mwanji na inu moko mwanja elio mwaelio ekoro nje timbwati mangana mange Donya n'umungina bwe county tali boigo kerokia nje tingo ja kuboli Osoro n'umuchumbu bogirango Simba ne gavana ya Kisii County Mumoima na senator ibirege bitindi kuboli ikerogonga nyepigioka nekyo muchumbu Osoro karata ibirengo andaro bugabana ngendo buchumbe mwiwe tiga wone mbinde tindi kuboli umungina wewe fanya kazi ile unafanyia wananchi obuya ebokubuwa obobe tali boigo bono bali bakoenda ngumbu na iguna mubwate njara bali bakoenda mumbu seito ngora story style gete mwiwe tiga baba rundi bali ngumbu na hao wengine umekuja nao I want to give you 30,000 Kenya shillings abantu abekera bakorwa babe kama buta tali boigo bono tintali mochumbe ya moko ngakira chinko mibono na kibono muri garakini Chile chingo chiru on behalf of your because mwete respect yae na ndao kolega singia so ngomande 30,000 nere nabangete buya no muntu bwanjeta bagaka nero kubanga nere 150 igonto chetiruya mbia mno. Asante sana Shem, tumeshukuru. Bono nale kukwana iga kwa niaba ya ngaf na niaba ya ofisi ya Mama County tuirane iringambu ya mono ase omoroberi oyo iga onyarekanire gwetera ase NCA na ofisi ya Mama County na kubwa mono twarorire nga mama na fundi wamekumbukwa maana tangu tulipofanya hii siasa tinde igwa se chibundi chenyoirwe ama ene na inchi ego natagete gwekure kanimbe bundi nkanyora timanye tiko korabo bundi bonde igo tunashukuru Mama County amo na NCA yaito asomoroberi oyo omongina Mama County akorire yambire kongoro kianga tuise kumosuguma buya mongino oyo nabarabe amangana amayago chibusia nare goteba iga skills mwairwe amorokereri mwairwe munyakorere gas buna ntu twatangasire rero nariri tukulitanga ni ba kick off
We are very sure nga tokoenda bomachoge gegaichire mambia. Chibundi konyenko buganga chibundi ni sato inye isano. Bono industry ye chibundi tebanga ne bundi yeti litoboli ne simit. Electricals ne bundi, plumbing ne bundi, echararani ne bundi. Igo mokorwa bali batanyole tano opportunity. Onye bakonyora no opportunity ritkolia mambia igo tokarega litendere bomachoge chache. Nabayiri bayina sebale batebi bachororo ebintu ebi mama county NCA yabaleta iregesieri na monwa mwale gocha kubirigie myaka yonsi mo binyora abana baito abagaka baito abasubati baito barasobo bundi baikere ebintu ebi ase chinjira chingororo bune ekyo shempapa tebire naki oletire 30 nondo koleto 20 ebi nabyo bintu tokolete ki totagete ototaita barai batoletera maendeleo bunaye amma endelea besa nane paka najire koigunga nalinacha konya obe Adam obe na Hawa obe ama chikama be obe togasalia omokungu intu tuagerete ense ebwato mochando mole chibundi angana matunda tokale kolio mogondo edeni tokoragera bwororo obo rayo buya bogo chakera segentoki omokungu gokororo borai bwasare kirego omokungu go mangana yumpege pege igo ngalibaga ngareganie ase chinchira chinyororo ase chinchira chiabene omongi na stengo omongi no manyeta sakuru na sako genda gochia yagerire twamobwatiri #Mama Donya na mafundi. Piga makofi tusimame. Tuketi. Naambiwa principal wa Nyansabakwa, principal tafadhali. Kuja usalimie mafundi na najua ile ujuzi ya mwalimu unaweza ambia mafundi itawasaidia kupata pesa juu mafundi si tunatafuta pesa. Haya. Mbuya mono sana aseri bageri nanyorire njengoro kwa Henry Manoti principal ya Nyansabakwa na abe miaka mingi sana lakini waona igana nyoete transfer gocha ke Kano Boys yona ora nyore maybe oyondora muna naja na ikaransaga ataramenya na rure Nyansabakwa nkairu ke Kano Mama Donya aenayo omong na oitomo nene Senyamira County muna naja na ikaransaga ase Kisii muna naja na ikaransaga na abere ndamwa musana munyanjire ngerese enganiye oyo mpoisirake noyo kwana muna nochoche seitu ona kumina ngigekogera Mama Donya gocha bugirango talente mangana ya seitu lakini watu ile na chache bo machoge yeseitu bo machoge mugunga no manyete naye igote nenerete abantu abange bo machoge onyari bari kerase enganiye tiye echibugirango na ya chiriga tigende bwasi tigende bo machoge seitu na inje munango gende yango tangaza ande na Mama County incherare gocha elinde abantu abange bamanyenganiye bakonyeke na anda abantu bamintu balimo kwegwe gusieke ngo kwana mumanya muna oyo no munya siasa igobone karabe kiroko bako kwaego bakonya nere kare ka kugani mumuinyure kina ta goteba mumuinyure elinde togendererie na ndi gento kende na asomira ase miaka yane na ikire bono siasa na wanya nanya kobori bo siasa ni mayete siasa kidogo akarogo kunyo muntu limo igago chiorigereria ochaka korie bisoero ekarago irweria kabere okonyoro manyire saguchi igobono oyo agwenerete tomorengereri sana munanje bono seito bo machoge nonye tumanyeti ongo kugamba sana onare gwetaga na iguna nora nabogerie ruri gochariuka ande gwakorire bija kwandika organize. I'm very happy. Thank you so much. Aseli bageri asante. Thank you principal tinda abakwani. Praise God. Omwalimu maambie tolebo machoge tendere bono nonye mafundi wenye mko hapa chifundi nchire mwasomete na chiro cyo chitamanyeti mubarangeri mambi bakoreki bache tendere
egento gekogera nabwateranete na NCA ebinto mbire okonyora bire requirement omateri tuko na atemete no ninche kwerengereri yake ekero omonto agogotebi renew a driving license bono ga kinkumi already nimbwate skills shokorundi egari inkinko renew a driving license ngokora tinko renew skills rende lakini etoka nerikwa ne ebinto mbire yani togo chanda abantu baito bosa. For example, una good conduct kwa iru good conduct 1 year onye tora akora dambi ende yonsi e good conduct yawe bwenerete gotigara intact gokobeke bago babeka x bono bakunye gochanda abana baito renew good conduct na ende tora iba gochuma tenkora nengereri mbara bago kora umuntu iba ekiagara you are not a criminal every year good conduct inje nonye ne ID chi kwerende no ene chi passport they are not supposed to expire gaki chitatioka yani bintu mbiro koligereri mpaka kwaboli these things we can just solve abantu baito bono buneye NCA bwanche tibwancha obufundiriri bogokoru mpaka omonto buna Desmond yakwana gaiga requirement ya moninki NCA mpaka otwareki a certificate bono lituko liri bago chakoleta chinyomba nimanye to soro osugumire sana litanga ninyora majumbe yo mheshimiwa ino musikesi Sylvanus Yosoro ncheke mane kya mangana ni mwanche tatali wanja kulikonde okwanchoko kwa brother talibo brother abarende naende no mwanja to nsina abantu abanene lakini rende nimbwata abantu bono omweshimiwa ine namotebeti I'm going to Bogirango yani tigango tebi chinsa chinda abantu nkora teba barosoro nanje tesegi staff yosoro no era tenene staff yosoro batokonyire ebinto ligereri abana bae no balegaiga segiteraba abantu ababundi baito muri comfortable mwanywe chae naende nkoragera tole f obokimanko litoronye tonywete wacha late lakini onye kwanyo urukonyu obokima barobune rasimoko endagera ya lunch nekoneteki nkoli tolerance naga transport buna shemu ateba shemu mbuyamono na inchengo mentande kiga kimwali ge fair mwachera na inche tinkoli ge moko iranera shemu asante omete ekenaro shemu arenge gocha kobata kwana igore ye fair yoko irana inche omete nare korwa kingogete chifundi chanyolire certificate na nabona ari gocha kweba mangana ye fair akimbiya soko nyinyoli asante na ndetali wancha kwane nchomo ngina nenda narengerereti omato muntu mwaragire nere toko muanga wose no ango muntu koira mabere kwanyule kaki umuntu ina akogosera ayenyora litukoliri akoeta mabere ga kombo gakoroki omo heshimiwa karibu bwango nabo gochikonyora liba okwana oyotemire koboli kirogo bonchari amatuka mange nchianya goisana maybe nyasaye na chamorera kanerenga kigete bono chifundi cha minto obofundi obotu aturiniri ga mogo chigokora ga lisiko ga kitwanchirana onye kore fundi ye chitairi onye kore fundi ye stima onye kore fundi ole plumber omata abantu basierere tichigasi echo lakini chigasi echo they are very expensive lilio monta wakana nto wanchirana tobe chifundi chigasi elito tureinereti nto ba chifundi choko abana baise kama lito efundi nere gasi tekenyoro aga obe yani likakwa gache nyomba abana beskuru abendera toko karaki aga saino obufundi asa abana bakwende skuru shual aki aro ntokorera abana ebintebe rera abana babwata abana bono konyoro mongino le 30 years omwana oyo le 14 12 rero chinga kichete chia chenchi kale tu akaganyire mpaka miaka 16 kwamanya konyora nalio kwenda chinga kichiao lakini rero omwana bwe miaka 10 endagereye toko lichisereraki okonyoro kolireki ochakire chinga kichiaye bono na eliko gokore fundi estima no singerere to bofundi aso omwana osunyugo kore kwerende chifundi twatebire gasto kora neyo bwagachi nkolenda tora abana baita baiseke asante obe enateba asante naleo mbiamona bono chi certificate tikatwana nebune example Desmond Ominto
naende gaki buna twakorire ga ninta tenchendo ane naende nyore yende na bana baitu bechipigipigi bachandegete mono bagosabwe bintu batabwati para na barabuto bakonye mpaka totagete toinane bintu ebe bikebe igonyerero twatureni bogirango mambimbo machoge tuli alafu wiki eriende gocha togende nensemo ya mate na barabuto tokore chifundi chonsi ekiagara gaki mbore twabarangeri mwacha intuntu abwate formula yo gopikio omonte twatangasa korwegesa twatangasa korugetembe twateba chifundi chonsi piminyoka na online kenda monyore chi certificate nkore ngibono are you satisfied ase kwerende so kubalangeria marieta moja naiga certificate nke of presentation echinde nchigenderete korosigo Wilfred Moreka, please come. Wilfred Moreka. Yes. Okay, abaswati na barabumbale ngema. Clap for them, clap for our women. Congratulations, congratulations. Deborah Nyabonyi. Esbon Sawe. Come in that order. Sawe, Esbon. Machera. Abuya Nicholas Anyona. Esbon Sawe Machera. Abuga asante. James Onsale. Mugaka mbiyamono. Duncan Matagala. Douglas Mbege. Even Douglas. Alvin Osere. Alvin. Bono chifundi egenteke bake korere lamination. Lamination moko ende saiba teli igoro na boko na chaga fe akarika otoko bagaiga obekegerege gotweru gakitobe ko mufuko. Nalie tasareke na bora betonyo korera lamination onyore kwabwatira omwana obochire onyorege gosareka. Ngabana nkobo chabali naende nabo bara nyore wamenini. Aya, bono Debra tetora chakero muswati baba ngasikio okora. Wasalimu wa mjambo. Kwa majina anaitwa Deborah Nyabonyi, I'm a dressmaker. Wow. Bono we present to Abuya Nicholas Anyona, wow, congratulations. James Onsase, okay, and then how do they go to 58 and above? 58, congratulations. Oh, I'm happy. Na gokire sana. Ngo ragera tora moto gukora. I will start painting. Wow. Okay. Alafu ntobwate Duncan Matagaro. Duncan, congratulations. Asante. Alafu togatwara Douglas Ndege. Douglas, congratulations. Alafu Alvin nae, congratulations. Mbiamono. So we can take a photo yetu and an example. Alafu NC ngo totebi more ababande nsangapi bako nyora. Kero monta omongi natachi ko muboli ngaigwa agenda asinyuko eresa. Kegara na roli le chifundi chinyinge gaiga nabagaka. Charles, come we take a photo. Malim, principal, come. Fundi wengine wakuje huko tufanye mchanganyiko hivyo. So
Hiyo picha imetoka. Congratulations, hata nyinyi mtapata zenu, you can have your seat. Desmond, nataka before we wind up, to pay direction what we are doing ndio after here. Oichigo tigara na kya konyora. No, bairolere tu, bairolere. When? Now by Friday. By Friday. By Friday. Okay. So Desmond, if by Friday, omonto chira sesimiae, o download itara nyora, otomomo ofiso, achenduru, ekiagara chifundi chirichiko chakoba nchira nyora, echigo chako chagega, baba advised on what to do. Mtuwa na netigo. Ekiagara nkuru muarenge your phone numbers, if indeed by Friday, mwa download diri mora nyora, na bomoko anoena abana lere bare chigen digital. Mora nyora, inchebuye komonyene, I will commit myself. Ekiagara ninche na chake exercise yeke. Mo make sure kero mondokolireki. A certificate yo mete atoleta agaiga. Mbuya mono. So the area MCA, a representative yae, akimbuya mono. Tebio mo skema uti, asante sana. Timu NCA tunashukuru sana kwa hii kazi tumefanya na nyinyi hawa mafundi sasa hawatafukuzwa. Principal, thank you very much. Nimepata watoto wako kwa hii shule, they are very disciplined. Mwalimu, asante kwa kukua host. We are home. Tumefurahia sana. Na wageni wa mjumbe, mukienda mumwambie asante. Leaders, this is how we collaborate. We work together for the betterment of our people. Sio mambo na vita, vurugu, kukimbia na vitu ingine. Hii ndio tunataka kufanya. Watu wetu wafaidike. Kwa hivyo, sijui kama Desmond tunaombea lunch ama utoka nyete Desmond. Nisangapi bako enda koragera? Immediately mnatoa kolire. Nyuma lende kakito taragenda. Mwegushe mpapa na tokuani. Umetekero umujumba abakwaniri. Muliko manyangi kegocha. Buna nkwalika ni Charles Mogaka chenya kokwana. Abantu baminto. Time tu sijenga kinere mwegwete abarogi basambetu marani. Mwegwete abarogi mbaro basambetu. Abantu bali basambeta abarogi bali mbasibwa. Intukitole chifundi kitu arulega abangina mbale bakogota kwanyora umete ekwerende ngozi ngochere yalingaka onye no munu olenge gaiga kwanyora munu okolirike ochire mwana mwabaligereri mwabarara buna nabarogi okoba akolireki alingakire nyasaye olito nsingo lingaka tole emyaka bune okonya kogenda nchinya boke ngokwana gaiga nalengo moke nalengiga nalinga steli getaka yega kabindu bano nanyolira abana na asalikire shape mo goitabangi nanga ninki aroga aki ngora tebe oroliro morogi acha tebi bino morogi akoraki akorekana aya naende in case omuntu nonye nayo bo morogi spare abana baba ntekegara inche enko igwaro tingotene na lero ntebe naki omorogi naro lakini ngotaba bali abarogi mbaro bakorogo muntu liri agachire nyomba oku atareka gokoraki atareka komenya baroro mwana bo muntu nyolire bamorogo gokoraki obe balimo onyakulia ma ebirango atipara but in real sense ngitoko ruga ikanege nteke enake gwase radio naraga kirendo kobe trend inero rabantu ngo samba barabarogi mo basa abantu bali bago samba to igwana nire ekiagaroro chebona baba sibiru 40 years
Orochi nkiare kuchikominyokara maybe kwa sambo mungino yu. Sichokuhusu. Wanasema je Waswahili? Inakuhusu nini? Si ndio? Tika na ige ntokeli oroche na roro mungino gotara gochiabu mage ga ole round. Mutika na nya gotara tu na gotara gochika bokonyora wekonyire. Talibo. Bono Charles, please. Ukonyora twakolire lunch togochi ntoraragera korumambi. One word for the fundis. Mbuya mono mheshimiwa asoko ngaribaga n'abantu benisiye mbuya mono asega singi ya mokora kifundi kya minto ngo bakwani biye mure njene bundi omaete njene fundi inde kolina mabati tuwabeka mangana sora mangana wiring plumbing njene fundi bo ni manyete beyere 700 paka 12 1200 tali abwere mojumbe ina rebe ye bundi wakanuli tuko lakini gokwanya re certificate yega amangana muna yenisiye bono 15 to 20 because not trained jenda tena omochumbe mbia mono motigo mwana imotige nere ngote mare ebati ya gotema motiga teme bati yaye mubeke gochiabu ngo mwande fair bono nda batebi mbia mono omweshimi wanje nanya korragenteke konyore certificate yenisiye ne nkongu nande chibasio tumede chinyi jenda otyo mweshimiwa muna je chairman ya Fort Kenya Kiss County egento kiagara na nyoru nare koreta makore unaki abantu mbale naye mbagwanjete nasoera marigo ari bogere neta moino kabisa basi ekene kelino mochumbe abantu mbagwanjete lero nkoigwa kareke gusio kuiba kwana ko uikoigwa bono ela kote yabaiga umweshimiwa inche muna neta nanire abantu aba ngoko abarege pindi kya kabere unless oje bawo kungaida lakini enjera baroche kaidega basaja mbali kungainereri ntoigwana ine inje muna ndetire iga konya gutara iga taisa ine ko bindi ya kabere na ntutire ni kivundi chita bara jibese chiasi kiro togo maneli tukelimo mojume njege ntonda atebeneke nande kukugwa sega asiere paminto naromba bwate group yabo barangeli babekorro nanda ali soko totebigochi onyo gotebigochia ntuno togochugo tebigochi obugume lepu no togotebigochi moine kero kerikende nonye sisiri mbalire baba ni waiguru bolo dayo totebi bono ntuto le mayaga ya omochumba soko totebigochi no togoraki osebolo ege dokyo mwalio abasaja mbale mochumba ate abali onyo gotujoli mwana bisinini bono onye ndiye kanganaro mugume lepu tigo mwana asome tigo mwana nyaroka koraki igonto igwana ine abasaja olenya gotinyorie mwana ebisinini bago tingu kabisa paka ali sengo lie bundero koraki egweta mbia mono etwarora tobai transport gogokora koragera ocho kipara talibo igo bono I will really be fair nse korangeri omubundi oyomo omusubati omufundi oyomo ngamogaka noyo ndo mumura gakinera iranirie ni siembi ya mono ekiagera ntore live Getembe TV na lino ni ntu enkoro ya itego isanekana ki nekene ntu abakonya efundi oyomo musubati mogaka njwa mumusae twakolira asaba mura omoiseke omogaka oyo aya omogaka kwana asante inchwe arusi egoti ero mwakere chinkobi ayam bone togo koraiga tigato ba ekero monto etageke ya mochibe 4 minutes sukaiga 4 minutes mbia mono mbwesibi watonya toto naite gukwana acure rero iga na bondo tega na bora oneke to teba turagota wale na itali aro tuacha bia mono tonya tota soko nyorege pidi kenga iga abantu na bono kana renge fudi na renge miake menge sana na renge kitere ngumbari magana atira rega dressmaking korueri na nyako jora ke kao kenga iga igona goteire mesime na ndebo igotonya toto onda kuinyori ngana agende kosi amaiso na ukoire na igwo kurwe birore mpondo aseri ngo mupango inyore birore cheso amere bia mono asanto mogaka
Rachel ire namba yaye gaki giasomire birora asomere buku ndoko moa giasabire birora gusomire buku mbuya mono samarieta makosio nyinkwa yeko njende fundi ya plumbing tigantebe mushimi wani mbuya mono nje nuri makosio kwiwa tuwagera naye simi inchebono egento nara gotena mbuya mono bali tutanyore chicertificate chia rero nje narora kwari kuchibeka ofisi ya ngumbu ali ari gotobera buya mono kubwata ocho kusumbwa abana agaiga gusaba alimu yarenga buya ochibeka ofisi garia abantu bachinyoro nali barame na ofisi yawe moyere egento njara ko batebi chibundi cha minto injese miaka yane mbwate ostine bobundi inje nanyo kororo mushimi wondo bwensi korumoranga gwapi okorente gento muneke tigante na mbuya mono nande mbuya mono nyasanya okomenta nande tamu ya kabere gwore toko tebene miaka 10 nande miaka 11 nobo gabana mbuya mono mbuya mono Desmond questionnaire mugaka mako atebire nga inchitigwe ofisi ya negali gali tabaka oh sorry o mate kinate vera tabaka mbwate history sana ya tabaka muswaito minto no agasomire na rocha na mukwani lakini tinyore tumugirango kombolyo bosani ko tabaka bono nanya kweba inchungo Desmond arona boko aseke kwa misiri gendo to kweba nenya arekane ba uyikorwa so office yane ebe ba collection Monday bali bonsipi okay you got your it is okay mwatebire mo ikorwa office yane that is okay yes mama county viongozi kutoka NCA na wajumbe wa REM na mafundi ya mchambo njasa Marieta Nicholas osanyona ninde no mogokori tukoria rero kwa ewe certificate ya NCA mama county njengo kuona na jete korie certificate ya town yes mama county njengo kuona na jete korie NCA ekadi ya town yali in fact enatebeti kuchi process ekere paka ngasabe sabu chiarenge almost 15,000 maeko just ekadi mama county angerera robusa njengo kwakera mbia mono amona barai bao 92 na chifundi na akire mbia mono tikanya saa korende 92 ne vijana mama county tobora toikange na abange tole abande mbale tutharacho ino ne school tabwa certificate bamuraba minto na baisika ba minto isikobare bakonye nande no mukarakali ore sweetheart karakali moinari ochoto tenga kitoko menya minus kwerigeria otobange nchira geteiga nyasago konye na barai moraiga bonsi madam muntu akora nere gasionera Irene thank you madam na madam mugirango nseitu na yensi ino naende ntolereti kuko support to baise kogenda ubure njugo cyano mu murori no mukarakali yare tobera maegamo mbiyamo Honorable Ito, Madam Tonya Toto, na gukaribishire iga igaseito bogirango. Twabeire no mogoko monene kokororaga iga gotonyora buna chifundi. Egasi ye iga abagaka iga bamatenga bangina mbari gokora bufundi. Mbari nga bamanyete. Njasa Marieta nkore ku respondita. Bwana igere bogirango suguta. Nonya kinde iga na yaeteire. Enachieta gopima buno monyina nkarenga gaste yonda anyare nkarenga tiganya nde gasi ya Amazonari na soma iri abana bane gasi ya iga omwana ono monene na akore ta form for na ndeiga oyo nde form tiriare na bande mbaro abake ige gasi ya iga nengi yatonya akyo murayi toto bwa toko boko na ntwa bafundi na nyombe ri amenyete gose ni ntwa bafundi to kwa gati igo na rosa beira mayo murai amane komiti yago yonsi no tole maegago ntoriko gotiga biyamono master kumakora bana mama county the team ya yonsi n'abagembere kwa chamu na barawa NCA abantu bekinsema otero kwa ngambi ya mure
mama county mbiya mono nandi tiantenga mbiya mono asengi ncho yemero bire myobwate bosiwo kwa gacha Kisii county government nere biya aba na siasa bande babwati omwelekeo yo elinde kokonya ekisaku kya mambi na inchekere na tenenire iga mama county ona tenenire uno yo mobo otailing na inchenya trendinga kora ke na leta people bane nere kamate na koranya kugira mna nkorokere liga na era gaswa gusona igor dintabwati na era korte kegega na sirtense mende na nete ngambia mono mama county ekena nyoro muito gwetera sio minto Eric onde netere boda bali ba traineti na barabu bai chekoro kinga ki mba traineti mbatara nyora kanyubo manyubo iga igo mama county bunanda ni na barundi ba boda bijinse mo chama ate ba nyamarambe na etagorogoro ba chama ko imoka weka muzari ute boda mote na igoro mama county amanya na omwarenge igo abamba traineti na ndi buna bacha na ndi bali banya kwa guchime mono elinde begendereri na ndeka kwa exercise ki mama county kura nyore kagaskande ime Kisii county no anyinisko ya Kenya utabulia abana baiga ba boda ekiamba traineti elinde bakonya abana babo asa matuka mambi mbia mwana mama county etimu mwebangire ntagete bali banyora. Are you ready? Amos, tunataka tuwapatie passport. Mko sawa? Mwapole. So na bomo go isaransa bigega ntobata